Кӕсагдарыны куыст дӕр рӕзы. Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕстаг фондз азмӕ цӕугӕдӕттӕм рауагътой кӕсаджы лӕппынтӕ дыууӕ милуанӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Кавказы Уӕрӕсейы кӕсагахсынады территориалон управленийӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ рапарахат кодтой кӕфкӕсаджы куыст дӕр. Профилон ведомствойы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы фарстайы райрӕзт баст у промышленнон куыстуӕттӕ кӕй рӕзынц ӕмӕ уӕлдӕфон стыр зиан кӕй хӕссынц, уыимӕ. Цӕмӕй хъуыддаг хорзырдӕм раива, уый тыххӕй та куыстуӕттӕ хъуамӕ кӕсаг рауадзыны мадзӕлттӕ аразой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм хъуыдыйыл иууылдӕр хӕст не сты. Ӕппӕт организацитӕ закъонмӕ гӕсгӕ не ххӕст кӕнынц хъӕугӕ домӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма нын сӕрмагонд ведомствӕйы фехъусын кодтой, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ цӕстдард цӕуа ацы куыстуӕттӕм, уый тыххӕй инспектортӕн ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн 30 хӕдтулгӕйы. Куыд зонӕм, афтӕмӕй раздӕр Цӕгат Ирыстоны дыууӕ ран Теркмӕ рауагътой 85 000 Хъаспийы кӕфы лӕппыны, цӕмӕй ӕрдзон уавӕрты схъомыл уой ӕмӕ сбирӕ уой. Декабры мӕй Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы Теркмӕ ӕмӕ йӕ бакӕлӕнтӕм бауагътой 300 000 хъаспийаг кӕфы лӕппыны.